Saya mencoba memengaruhi yang lebih mudah saya pengaruhi. Ada nggak yang lain dari bangsa-bangsa selain kamu? Ada, bukan saya saja. Anak kamu berapa di tubuh? Sudah banyak. Nominalnya berapa? Sudah banyak. Ada berapa? Puluhan juta. Sudah, kamu mau apa? Kamu kan mau pergi di tubuh perempuan itu, mau tunduk sama beliau kan? Sang yang Nurjani Nirwana sajanya. Saya masih terikat perjanjian. Mohon lepas dari perjanjian, kamu jadi sempurna. Kamu dilihat di atas rumah ini mau di sini. Iya, banyak sekali. Ya Allah, terima kasih ya Allah. Dalam sunyi malam yang tak tersentuh waktu, ada tempat di mana ruh mencari lewat air mata dan menundukkan egonya. Kabut dan doa, berdiri sebuah padepokan, tempat para penempuh ilmu mencari cahaya sejati. Inilah padepokan sebuah jagat. Di sini misteri dan spiritualitas berpadu. Setiap langkah adalah ujian, setiap nafas adalah zikir, setiap rahasia adalah perjalanan menujunya. Tempat di mana manusia belajar bukan untuk menguasai alam, tapi untuk menaklukkan dirinya sendiri. Padepokan sapu jagad, menyapu gelap, menjemput cahaya. La ilaha illallah. Lewat air mata, semuanya keluar lewat Tuhan Allah. Wilayah dan suci ini semoga izinkan sampai yang
Nurjani Nirwana. Assalamualaikum, tasbihmu terlalu awalnya ikut dibantu semuanya, orang-orang di sekitar sini, orang-orang di sini, semua ruang-ruangnya semuanya dibentengi, semua dibentengi, benteng berlapis-lapis tembus semua 9 lapis, semua orang-orang di sini semua dibentengi semuanya, termasuk mediator ini terbentengi otomatis semuanya. Allah selalu dari gangguan serangan-serangan goib semua, penyusup-penyusupnya semuanya di ruangan ini semuanya terikat jadi satu, semuanya dimasukkan bumi 10 semuanya. Allah sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad sallallahu. Bismillahirrahmanirrahim. Ilahi anta maksudi dengan izin Sang Yang Nurjani Nirwana. Sampai kita sebagai terlalu sinkron dengan foto ini, bersambung dengan foto asli ini, semua bersambung dengan yang aslinya. Sallallahu alaihi wasallam. Dengan izin Sang Nurjani Nirwana. Energi negatif terkuat yang dominan, semua yang dominan, yang paling dominan terkuat di tubuh ibu ini, foto ini terikat jadi satu, jempol tameng-tamengnya Allah sallallahu alaihi wasallam, jempol hijabnya semua sallallahu alaihi wasallam terikat jadi satu semua, yang bikin yang menyebar kebencian, menyebar permusuhan, yang dominan, paling dominan, negatifnya terikat jadi satu, jebol tameng-tamengnya, jebol semuanya, jebol hijabnya semuanya. Allah sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi terikat jadi satu semuanya dengan izin Sang Yang Nurjani Nirwana. Ketarik ke telapak tanganku. Allah masuk ke mediator ini, masuk. Allah sallallahu alaihi wasallam terkunci di dalamnya sallallahu alaihi Muhammad, menguasai mediator ini sallallahu alaihi wasallam. Sinkron dengan mediator ini, menyesuaikan jasadnya. Ya, karakter aslimu dikeluarkan. Jika suaramu terbuka, tersambung, bisa bahasa komunikasi, bahasa manusia, bahasa Indonesia dengan jelas dan lugas, jangan bahasa Jawa, bahasa manusia, bahasa Indonesia. Allah sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi bisa diajak komunikasi, selaraskan dengan wajah mediator ini. Ya, selamat malam. Selamat malam. Ya, tidak suaramu otomatis mudah berbahasa Indonesia, jelas, keras. Kamu itu apa ini bentuknya? Kok seperti apa? Melata. Jenis apa ini? Saya berbentuk Ular. ya. Ular. Artinya kamu siluman gitu ya? Ya dulu. Ada apa? Saya kok bisa ada di sini? Ya ada keperluan saja, atau ngobrol.
ular. Dari bangsa apa? Tadinya jenis makhluk apa? Jenis bangsa apa? Saya siluman berbentuk ular. Dulunya itu emang udah siluman apa? Ya, Apa tadinya jin? Siluman. Ya. Kamu siapa? ya kamu dilihat sendiri lah. Kamu mau dilihat sendiri atau pengakuan lewat mulut? Ada urusan apa Ya, kamu ngobrol saja. dengan saya? Menanyakan saja, kamu itu tempat tinggalmu di mana? Apa mau kamu? Tempat tinggalmu di mana? Ya ngobrol saja, menanyakan. Saya tidak tahu kamu. Ya udah, Perlunya apa? Saya kalau kamu menjawab pengen tahu pertanyaan saya, kamu. kalau kamu pengen tahu saya tersambung sama siapa? Dengan izin yang sandiwan. Hijabmu terbuka. Kamu tahu hakikatnya tahu. Ini tempat apa sebenarnya? Rumah lah ini. Kenapa saya bisa di sini? Ya, atas izinnya Allah, anugerahnya Allah, takdirnya Allah, kamu bisa ketarik ke sini dengan wasilah guru kami, beliau manusia yang bergelar Sang Yang Nur Cahaya Nirwana. Siapa? Kamu menyebut siapa tadi? Beliau manusia pilihan yang bergelar Sang Yang Nur Cahaya Nirwana. Saya tidak asing dengan nama itu. Benar. Tubuh saya bergetar ketika kamu. Siapa itu? Di bangsa kamu siapa beliau? Di bangsa Saya kamu beliau pernah siapa? mendengar sosok yang bergelar yang kamu sebut, tapi saya tidak tahu siapa. Kamu jadi tahu, hijabmu terbuka. Tahu sosok beliau, hakikatnya Allah. Kenapa di sini banyak sekali? Tahu sekarang beliau. Iya. Kalau kamu sudah tahu, Ada sekarang yang mau beritahu. sekarang ngobrol. Saya mau menanyakan, kau jawab dengan jujur, ya. Kalau kamu tidak jujur, kamu tidak berdusta. Kamu berdusta, jawabanmu tidak jujur. Dengan izin beliau, Sang Yang Nur Cahaya Nirwana, kamu akan ditombak sama malaikat ini nih. Di dalam tasbih Mutara Lombok, dilihat ini, dilihat. Kamu bisa lihatnya. Iya. Otomatis. Iya. Jika kamu berdusta, Saya tidak berani kamu melawan. berbohong, otomatis kamu ditombak. Saya tidak berani melawan. Apa maksud kamu? Apa? Tempat kamu di mana? Asal kamu? Asli kamu di mana? Menempati apa?
Saya tempatnya ada di dalam tubuh manusia. Perempuan apa laki-laki? Seseorang perempuan. Ada yang kenal enggak kamu yang di sini? Orangnya? Dilihat depan kamu sana. Kenal enggak? Iya. Ya. Ada yang mau nali. Kamu bisa masuk di tubuh perempuan itu dari mana? Dari mana perantara aja? Bisa masuk di tubuh wanita. Sudah lama Pak? Ya sudah lama. Dari apa? Semenjak apa? Sudah lama saya mengikuti. Sudah lama saya di dalam tubuhnya. Sudah lama. Itu kamu bisa masuk dari apa itu? Dari lewat jalur apa kamu? Saya kodam leluhur. Apa? Kodam apa? Dulu-dulunya. Ada, karena dulu ada yang mengamalkan keilmuan. Terus untuk yang kamu perbuat di dalam tubuh perempuan ini apa? Saya di dalam mengambil energi, saya menyedot energi yang ada di dalam tubuhnya. Saya sedot semua. Caranya kamu proses menyedotnya bagaimana? Kok bisa? Mudah sekali. Sedot. Ya, karena saya sudah ada tempat di dalam. Salah Saya satunya, bebas. contohnya kamu cara memprosesnya bagaimana? Bagaimana? Energi yang masuk dalam tubuhnya saya makan. Iya, saya maksudnya kamu dalam artian langsung disedot apa kamu bisa memproses dengan cara memproses dulu? Saya jadikan bisa energi itu yang bisa kamu makan, kamu prosesnya bagaimana? Sedot setiap makan makanan. Terus apalagi? Sedot. Saya serap. Dan saya pengaruhi, saya bisik-bisiki. Agar apa? Kamu bisik-bisiki apa? Agar pikirannya kemana-mana. Salah satunya. Terus apa lagi yang dialami untuk dialami? Tidak tenang. Terus? Sering emosi. Kalau emosi? Kalau emosi bagaimana dia? Apa yang dilampiaskan emosi? Saya masuk lewat pikirannya, saya baca pikirannya, emosi. Saya mengaruhi dalam pikirannya. Mudah sekali. Terus apa lagi? Apa perlu saya sebutkan? Kaitannya enggak itu sama yang di depan itu? Itu siapa itu? Yang di depan kamu tahu enggak? Kenal enggak? Siapa dia? Ya tentu saja saya tahu. Iya, siapa dia? Kalau tidak pantas itu hanya bertempat di sana. Emang kenapa saya bebas? Karena sudah ada perjanjian
Dengan siapa? Leluhurnya. Leluhur. Saya sudah membantu dia mempunyai keilmuan. Tidak mudah, harus ada. Kamu itu tidak membantu, kamu itu menyesatkan. Karena dia tidak tahu saja dia kan seperti itu, ya kan? Nih dengan izin Sang Yang Nursa Nirwana, jika kamu bukan berasal dari tubuh yang saya maksud, kamu berdusta, kamu berbohong, otomatis ditombak sama malaikat tasbih mutara Lombok dengan izin beliau. Semuanya sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad. Saya tidak berani melawan. Semuanya sudah siap jika saya berkata tidak sesuai yang ada. Ya, kamu di dalam tubuh ini ada yang terkuat lagi apa enggak? Ada. Yang ini ada. Kamu yang dialami. Saya salah satunya yang ada di dalam tubuhnya. Yang saya dialami ini, kamu saat ini dalam waktu dekat ini apa yang kamu perbuat? Yang dominan apa kamu perbuat? Saya buat kacau pikirannya. Terus kalau sudah kacau bagaimana? Terus apalagi yang kamu arahkan? Saya bisik-bisiki. Untuk apa? Tidak suka. Sama siapa? Tidak terima. Sama siapa? Sama siapa? Sama orang terdekat. Terdekat siapa? Terus kalau sudah tidak suka, terima apa yang kamu harapkan dari mereka? Ya, mereka saling mengadu mulut. Ya, terus kalau sudah mengadu mulut, intinya apa yang kamu harapkan dari mereka? Apa yang kamu harapkan? Yang tuju, target kamu apa? Mereka akan bermusuhan, tidak bisa bersatu, menerima satu sama lain. Terus kalau sudah tidak menerima, apalagi yang kamu harapkan? Benci. Terus puncaknya apa? Udah langsung aja lah, udah usah bertele-tele lah. Puncaknya apa yang kamu harapkan dari mereka? Sudah berarti saya bisa menawan rusuk Maya. Bukan itu. Saya berhasil. Bukan itu. Apa targetnya kamu? Apa yang kamu harapkan puncaknya agar mereka apa? Aku tahu kamu tidak semata-mata bisa mengambil seperti itu kalau tidak memproses. Apa yang kesuksesanmu yang terbesar apa dari mereka? Ya, sudah saya sebutkan. Apa? Udah ngaku saja. Ya, tadi sudah saya sebutkan. Berantem, bermusuhan, terus apa? Itu yang terjadi puncaknya yang kamu harapkan. Mereka tidak bisa menerima satu sama lain. Saya buat mereka. Kalau sudah tidak bisa menerima, terus bagaimana? Tidak cocok. Saya bisik-bisiki lebih mudah. Nyatanya saya masih cocok-cocok saja, masih bisa bersatu. Apa yang kamu harapkan mereka? Udah langsung saja. Ya.
Kalau kamu gak jujur nih, kalau kamu ngomong terus terang terbuka bumi 10 bersama uap-uapnya di depan kamu dengan izin beliau Sang Hyang Nurjati Nirwana. Sallallahu alamat terbuka sangat lebar pintunya, sallallahu alamat di depan kamu, sallallahu alamat. Apa itu? Kamu lihat saja, uap-uapnya sangat menyengat. Ya. Kamu mau nggak dibawa ke situ? Kamu mau apa sebenarnya? Ya itu, kamu jujur saja. Terus terang saja. Apa dari urusan itu? Urusannya apa yang aku targetan? Sudah saya katakan, saya tidak suka. Ya, mau terus terang enggak? Apa yang mengatakan dia lagi di ujung tanduk orang itu, rumah tangganya. Itulah yang saya mencoba memengaruhi yang lebih mudah saya pengaruhi. Ada nggak yang lain dari bangsa-bangsa selain kamu? Ada, bukan saya saja. Anak kamu berapa di tubuh? Sudah banyak. Nominalnya berapa? Sudah banyak. Sudah banyak. Ada berapa? Puluhan juta. Sudah, kamu mau apa? Kamu kan mau pergi dari tubuh perempuan itu, mau duduk sama beliau enggak? Sang Hyang Nurjati Nirwana rajanya. Saya masih terikat perjanjian. Mohon lepas dari perjanjian, kamu menjadi sempurna. Kamu dilihat di atas itu, di atas rumah ini mau di sini. Iya, banyak sekali itu. Sama bukan? Nah, iya, berbagai macam. Sama kamu kayak ular. Tidak. Mas tulisan mana? Mereka berpakaian serba. Bukan seperti mereka. Lihat di mereka di atas itu, makan enggak mereka di atas? Ya. Bersusah payah enggak mencari makanan di kamu? Kamu mau apa? Mau nggak untuk sama beliau? Sudah akhir zaman, kamu jangan mau diperbudak sama iblis. Ya, saya tidak berani melawan karena pasti saya akan dihancurkan. Ya, tapi ada masih perjanjiannya masih ada. Kamu percaya enggak bisa diputus perjanjiannya, kamu bisa merdeka? Kamu tidak menyesatkan lagi. Bagaimana memutuskannya? Karena sudah lama sekali. Apa ya? Syariat Islam, hakikat iman, cahaya Islam, berdoa sabar, masuk ke sana Allah. Semakin kamu menolak, semakin dalam, semakin menguasai kamu. Rasanya semuanya, ini semuanya, angkanya semuanya.
Wah, apa sebenarnya? Dirasakan saja. Rasakan saja. Ya, Kalau kamu kenapa? sudah merasakan itu kan kata-kata tidak bermakna kamu. Nah, mau nggak ngikutin rasa itu? Mau. Ya, sangat berbeda sekali. Pernah kamu merasakan itu? Ya, Kamu mau disempurnakan damai sekali. yang di atas sama itu. Ya, ya, Sudah bimbing ya. ya. Menemukan jalan keselamatan ya kan? Kamu bukan nyari aman kan? Nyari jalan selamat apa nyari aman? Nih, tirukan saya. Jika kamu benar-benar ikut sama beliau, otomatis kamu bisa mengikuti bimbingan saya dengan mudah, dengan lancar. Bismillahirrahmanirrahim. Kamu memang benar-benar ikut sama beliau, kamu bisa mudah mengikuti dengan lancar dan mudah semuanya. Tapi jika kamu berbohong, otomatis kamu masuk ke bumi 10. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu alla ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Baca sholawatnya. Sallallahu ala Muhammad. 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 Yang tampak, yang merdeka, semuanya stable. Dapat Allah di dada, menyala semuanya, tiba-tiba menyala semuanya. Cahayanya semuanya menyala. Semuanya menguap, semua itu kamu Allah. Sallallahu ala Muhammad, dengan ilmu yang sampai kepada beliau sampai yang menjadi wana sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana? Wujudmu udah berubah belum? Otomatis. Jadi bagus apa tambah buruk? Saya berubah. Bagus. Ya, berpakaian seperti mereka. Waktu terpasang ya di kamu ya, otomatis ya. Beliau kamu muncul lagi berkhianat, kamu meledak otomatis langsung masuk ke neraka jahanam kamu. Ya, itu anak buahmu berapa? Ada, saya sudah membuat kerajaan dalam tubuhnya.
Kamu diajak muslim, mau nggak? Coba kamu tanyakan semuanya. Ya, saya mohon dibantu. Karena tidak hanya saya saja. Beliau masuk semuanya, ilmu berjuangnya masuk semuanya, otomatis upgrade yang terbaru, semua ilmu pengobatan canggih semuanya masuk semuanya, powermu bertambah, kamu lebih kuat, dilihat kamu lebih kuat dari semuanya kerajaan ini, badan tubuh perempuan ini, kamu lebih kuat semuanya, kuat yang paling kuat. Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rasa takut semuanya di dadamu. Sallallahu alaihi wasallam. Ada rasa takut untuk berjuang di jalan Allah. Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, siap. Yang kamu ditanyakan, mau masuk tunduk sama beliau, hancurkan saja otomatis. Ya, saya tarik semuanya. panggil semua. Wah, semuanya, semua anak buah saya hadir ke sini. Semua yang ingin disempurnakan, semua hadir ke sini. Itu yang muslim. Kok sedikit sekali berapa? Ada sebagian. Lihat yang tidak mau muslim, khusus anak buahmu, dengan izin sang yang sandiwara, terikat jadi satu semuanya, yang sudah keluar atau itu yang masih ada, itu buruk ini semuanya ketarik, terikat jadi satu semuanya, ketarik ke telapak tanganku. Allah, Allah, ini bukan semuanya. Nah, sudah semuanya belum? Tidak mau tunduk sama beliau, tanyain lagi. Tidak mau. Ini tidak, mereka masih ingin di dalam. Ketemu 10 semuanya. Kamu feeling itu. Ya. Masuk kamu menghilangkan. Ya. Semuanya mengikuti saya. Semuanya mengikuti kata-kata saya. Asyhadu alla ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu ala Muhammad. Ya sudah. Taruh di atas. Mau nggak di atas? Kamu di atas sama yang lain. Ya, di sini saja. Itu masih ada istana saya. Energi positif yang kamu telah makan semuanya otomatis kembali ke tubuh perempuan ini. Otomatis dengan izin sang yang sandiwara kembali semuanya. Kuasa kembali. Ya. Efek kamu semuanya. Ya. Efek kamu. Ya. Semuanya. Ya. Dihancurkan saja tempat saya. Kamu lihat dengan izin sang yang sandiwara, kerajaanmu otomatis hancur lebur, tidak bisa dibangun lagi sampai kiamat. Allah. Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi. Ya. Ya. Ya, efek kamu itu ditarik, dibersihkan. Ya. Semua efek
efek-efek yang saya masukkan semua tersedot semua. Efek pengaruh dari saya tersedot semua. Buang kemasukan. Sampai maksimal. Ya, semua kotoran yang di dalam tubuhnya tersedot semua.